ဇင်တို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့ တတွေ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကြံတိုင်းအောင် ဆောင်တိုင်းမြောက်နိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကံပွင့်လက်ပွင့်၍ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တနေ့တခြား တည်ရလာကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာ ရှည်ထားကားဖြင့် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော် စိန္ဒာမဏိဂါထာတော် လက်နိုးဂါထာတော် လက်ရွှင်ဂါထာတော် မေတ္တာပို့ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāratthiṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakavālukagangānantānibbutājinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝီသံ သုံးပါးဘဝ သုံးလောကတွင် ဉာဏရောက်ဖိ အောင်ဖိ စိတ်နှင့် နှစ်ကျိပ် ရှစ်ဆူကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ တစောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားပင်တို့ကို၎င်း၊ ဒွါရသိဉ္စသဟဿကေ နိဗ္ဗာန်ကိန်းအောင် စမွေလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ နေရောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင် မြတ်ဘုန်းခေါင်တို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စသတ္တသဟဿာနိ သောင်းတိုက်စัจဝဠာကုန်းဝါကျော်ရှိ ငါးမှန်ငြိမ့်သည့် 5 သိန်းအရေအတွက်ရှိကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ လာရောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းထိန် မြတ်မုနိန်တို့ကို၎င်း၊ အပ္ပကဝါလုကကင်္ဂ ကင်္ဂမြစ်ထဲ ငွေသောက်သဲကို နေစေထသော နန္ဒာသင်္ချာဂဏန်း ရေတွက်မှန်လဲ ဆုံးခန်းတိုင်မြောက် မရောက်နိုင်ထသော နိဗ္ဗုဒ္ဓဘုံဇာတ်သိမ့်၍ ငြိမ်းအေးတော်မူပြီးထသော စိနာ နှောက်ယှက်ဖန်လမ်းမှန်ငါးဖြာကို အရိယာမဘုံရောင်စက်ဖြင့် ချိုးဖျက်လွယ်ကူအောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ပေါင်းတို့ကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေဏ ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယို ကျိုးလက်ဆုံးမိုး၍ ရှိခိုးဦးခိုင် ကရောလိုက်ပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား တေသံ ထိုကင်္ဂဝါလု ပမာပြုလဲ နိုင်တုမယ ပွင့်တော်မူကြကုန်သော ဘုရားရှင်တို့နှင့်တကွ 512000 နှစ်ကျိပ်ရှစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ဓမ္မင်္စံ မလေးတံ ဖိုလေးတံ နိဗ္ဗာန်ပရိယတ်ဟုဆိုအပ်သော ဆယ်တန်သောတရားတော်မြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ သံဃင်္စ မဂ္ဂထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်၊ ဗလထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်ဟုဆိုအပ်သော ရှစ်ယောက်သော အရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေဏ ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယို ကျိုးလက်ဆုံးမိုးကာ ရှိခိုးဦးခိုင် ကရောလိုက်ပါ၏။ မြတ်စွာဘုရား။ Namakārānubhāvena ဤသို့ ရှိခိုးပူဇော်ရသော ကောင်းမှုအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe လုံးစုံကုန်သော upaddave ဘေးရန်တို့ကို hitvā ပယ်ဖျောက်၍ anekā antarāyāpi များစွာသော အန္တရာယ်ပေါင်းတို့သည်လည်း asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွတ်မြောက် မကြားမရောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cintamaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လဏုဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā, diṭṭhijeyyā diṭṭhikamā, sattupūjālābhavarā, Sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, sabbe piyyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varaṃ, diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma, sattupūjā lābha varaṃ, Ṭhūtentu duggatiṃ kāmiṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Vassa sabbā sotthayantu vuḍḍhantu sumaṅgalā. Ṭhūtentu duggatiṃ kāmiṃ pūrentu sabbapāramiṃ. Vassa sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငှား ကိုယ့်ဒေသ၌ ပျော်ကြဆံရာ သတ္တဝါဟူသမျှအပေါင်းတို့သည် sotthāyantu အိပ်မက်ရာမက်ကောင်းစွာမက်လျက် နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā ကျက်သရေမင်္ဂလာ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ vuḍḍhantu ကောင်းစွာမိုးသောအလင်းရောက်လျက် ထမြောင်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ kāmiṃ ဘယ်သုဂ္ဂတိလမည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုးဒုစရိုက်မျိုးကို ṭhūtentu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြည့်ကောင်းရသည့် သုံးဖြာဆယ်လီပါရမီအပေါင်းအကျင့်ကောင်းကို pūrentu တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင်းပုံသေ ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။